wrth fynd mewn i ysgol, wrth gwrs, di rhywun ddim yn eistedd lawr a cychwyn sgwennu cerddi yn syth, mae rhaid adeiladu tuag at y peth. A un o'r pethau dwi'n cofio wneud o gofyn i blant i restru pethau oedd yn codi ofn arnyn nhw, gyda golwg ar greu cerdd wedyn. A dyma un hogyn yn dweud, be oedd yn codi ofn arno fo oedd siarc. O, da iawn, siarc, ie. Siarc, meddwl fo, ddim di gorffan. Siarc efo mwstash fatha Hitler. Chwarae teg o, oedd hwnna'n sicr yn mynd mewn i'r gerdd. Mae rhywun yn synnu gymaint o waddol sydd wedi bod i'r cynllun yma. Wrth gwrs, mae'n rhedeg ers i'w 20 mlynedd rwan. Pleser yn lle diweddar oedd dod ar draws rhywun oedolyn oedd yn cofio ymweliad a'i ysgol o pan oedd o'n dipyn yn iau. Mae yna waddol hefyd yn herma bod rhai o'r cerddi yn cael ei gosod fel testunau adrodd y bellu yn Steddfod yr Urdd ac yn y blaen, ac wrth gwrs mae'r cyfrola sydd yn cael ei cynhyrchu bob blwyddyn. Ond wrth gwrs, di'r cynllun ddim yn anelu creu meithrin beirdd mawr ym mhob un ysgol lle mae rhywun yn mynd. Y nod yn hytrach ydy rhoi hyder i blant i mynegu hynny, i roi helpu nhw ffeindio cyfrwng falle i'w dychymyg a hefyd i garu geiriau de. A dwi'n meddwl mae tri peth yna yn hynod o werthfawr yn hunain. Oedd cael diddordeb plant yn yr iaith ei hun yn hynod o bwysig. A gyda bod ni'n edrych gyda golwg ar gyrraedd y nod o miliwn o siaradwyr erbyn blwyddyn 2050, wel wrth gwrs, plant heddiw fydd erbyn hynny wedi magu plant eu hunain ac falle'n dechrau magu wirion y wiresa. Os dyn nhw wedi hydreiddio hefo rhyw gariad at iaith, wel mae hwnna yn ddimensiwn hynod gwerthfawr i'r cynllun.